Saola gúil tú a taistil sa spás. Tá tú a lorg batha éadimiún. Bhí tú a taistil le fada mar gúil an spás, well, an mhór. Agus an sin fecinn tú é, an dain. Ileán bídach sa spás. Fecinn tú isce, cloch agus ihir, agus an téire anal an muid. Beidir go bhfuil batha amas sa spás, ach tá batha an ngáthart an seo ar dain. Má smuoinín tú faoi, tastín na rudí banúsach a céanna wen ar fad, isce uair, glán agus bí a folláin. An dáscéal ná bhfuil an nóhantíh sin ar dain bhain ar fad. An drochscéal ná bhfuil rint constací sa mealach. sé arú éide an chéad cheán. Tá chuí bhharan muid I duna domáiste gan na rudaí a heastín wen le marachtáil. Tá dros le bhónmuid a tacht an atmosfér. Tá mu riocht amachchas is go gláán, is tá sé seoir fád a garan na Hampshire. sé neamhananas an darafáib. Tá bhád níos múna mar a heastín mhó be Greenslíní, agus níl nóhan ag go leor daoine eile. Crahín sé sin bochtanacht, agus níl sé sin cóir. Tá na milliún daoine nachhfuil an an leise ála anas nach neidó siad tí, nó a leise siad má éiríonn. Bí an páistí a riontátaí a gearán faoi gal ar scoil. Tá na milliún páistí an átaí eile nach féidir le gal ar scoil a chorbe, bhfuil sé sin cóir? Ar an dáúr tá plán agan. I 2015 smuoine na Náisiún Aontaithe ar phlean dar bannam na sprucan na damda. 7 spruc déagatán seo a chosnáid an planéid a gonne ahrú éráide, agus a chrothóid dam níos sábhailte, níos féráilte is níos cóide bhuain ar fad. Cámad na sprucannaí a bhaint amach faoin na fiche tríocha. Tá sé ionntach plean a bheith agan, mar is féidir breanú ar cechaí bhfuil a gaiirílinn. Mala thuirt má tá gaiirí go málinn, nó iirecht níos múí na mar a bhfuil. Níle fiche tríocha I bhád wenanis, mar sin bair na chéile sprága le smuointe. Ar dús, is féidir an áde Harrington na sprucannaí seo. Tá 7 acu ar fádán, agus go leor bailíonn ar féidir leat cabhrú. Saola mar in dionachta inscne ein difriocht do cécha sábhailte sa airíonn tú, na cóirde tá agat nó na hátaní ar féidir leat gail. Saola chu amseach mud bailí nó le isceachláán na le gur féidir é a ón. Tá bhéadach mud ar mrúscar ar fada a chóirsáil. Meastú céir is féidir in dhéanana. Maireann mud ar fad ar an dam, agus brahan mud ar le marachtáil. Tá go leor cultúr agan, ní le pleanéid amháin agan. Má thugann mud airithó agus há chéile, má rioann mud an méid atá agan ar bhealach cóir agus inmhúnaithe ba gafrad a heastín wen agan an seo. Beidir go amseáin mud betha éadimiúil ar phleanéid eile lácinnt. Idir an dálinn, tinach mud íireacht a bheith éadimiúil faoin síl an seo, sa máile. Ar dain.